escapee Mr. Thabo Bester, or well known as Thabo Bester, with his accomplice, also known as Dr. Nandipa Magudumalong, with a Mozambican national, have been arrested in Tanzania. Kweziphambili ngokuhlanje ubanjiwe uThabo Bester nowaqhwesha kwintolongo yaseMangaung kunyaka ophelileyo. Although there is some concern, although not alarming, of some figures of crashes that are unconfirmed yet, that the numbers are a bit high. Isebe lezothutho lithi kuzakuthi ngoku anyukile amanani engozi ezindleleni xa kuthelekiswa naxeshanye kunyaka ophelileyo. Urhulumente uqinisekisile ukuba ngenene uThabo Bester neqabane lakhe uGqirha Nandipha Magudumana babanjiwe eTanzania kubusuku bayizolo, ukanti ngomso igqiza lezomthetho lomzantsi Afrika liza kujongisa imibombo eTanzania. Urhulumente weli uqinisekisile emva kwemini namhlanje ukuba ngenene uThabo Bester neqabane lakhe uGqirha Nandipha Magudumana ndawonye nommi waseMozambique babanjiwe kwidolophi Arusha eTanzania kubusuku bayizolo. The Minister of Police and the Minister of Justice and Correctional Services can confirm that escapee Mr. Thabo Bester, or well known as Thabo Bester, with his accomplice, also known as Dr. Nandipa Magudumalong, with a Mozambican national, have been arrested in Tanzania late last night. Umphathiswa wamapolisa umnumzana Bhekicele uthe ukubanjwa kwesisibini ibengunobangela wamatyathanga intsebenziswano phakathi kwalamazwe mabini, ukwathe kufunyaniswe ukuba bangene ngomgunyathi kwilizwe laseTanzania ngaphandle kwempephamvume ngelixa bebanjwe bezama ukuya kwelinye ilizwe. It was found when they've been arrested that they're in the country illegally. They were found, they were spotted by the people that are working with South Africa, and they were followed as they left the hotel in this black SUV, and they were heading for the border of the other country. They were leaving the Tanzania. Ukanti lo nqevu begcwele amathafa ukusukela oko waqhwesha intolongweni yaseMangaung eFreystata kunyaka uphelileyo. Okalamula uthe uGqirha Nandipha uza kujongana netyala lokuncedisa uBester ukuba aqhweshe entolongweni. Firstly is that you will understand that she helped Mr. Bester to escape. So that is the charge that she will face. Kambe ke isigqeba sabezomthetho Sele lomzantsi Afrika siza kubhekisa imibombo kwelaseTanzania ngomso. Lelo xesha lonyaka nalapho kumanqada-nqada kwindlela zeli nanjengoko amawaka-waka abantu bejongise imibombo kwiindawo ezahlukeneyo ukuyachithi iholide zepasika. Kunyaka ophelileyo indlela zeli zaginya abantu abali-162 ngeli xesha lepasika, kwaye isiqingatha sezongozi zabangelwa kuqhuba kwabantu bephantsi kweempembelelo zotywala. Ukanti isebe lezothutho lithi kuzakuthi ngoku lithande ukuxhoma inani leengozi ezindleleni xa kuthelekiswa nangaxeshanye kunyaka ophelileyo. Uninzi lwengozi luyalubangelwe kukuqhuba phantsi kwempembelelo zotywala. Umbutho weli ochasene nokuqhuba phantsi kwempembelelo uhlabe ikhwelo kumagosa ezendlela ukuba aqinisekise umthetho. If someone is stopped for speeding, they should test them for alcohol. If someone is stopped because they're driving dangerously, they should be tested for alcohol. If they're being stopped because their tires are worn, they should be tested for alcohol. And we should be doing 13 million tests a year because we've got 13 million drivers. Ukanti isebe lezothutho livakalise inkxalabo kukunyuka kwengozi ezindleleni ukuza kuthi ngoku xa kuthelekiswa nonyaka ophelileyo. People are heeding our message, although there is some concern, although not alarming, of some figures of crashes that are unconfirmed yet, that the numbers are a bit high. Isebe lezothutho likwahlabe ikhwelo kubaqhubi ukuba basebenzisane namagosa ezendlela. So safety in any form, including road safety, cannot be just a policing function.
it has to be a joint responsibility between me, the user, and the police. Ukanti Isebe alifunanga ukuchaza inani labantu esele beswelekile kwindlela zeli ngelithi kusekusasa kakhulu ukuba kungabhengezwa amanani. Ngunyaka namhlanje susela oko izantyalantyala zemvula nezikhukhula zahlasela imimandla eyahlukeneyo kwiphondo lakwaZulu-Natal baliqela abantu abathi baphulukana nemiphefumlo yabo ngelixa ezizikhukhula zadala nomonakalo ongathethekiyo kwizakhiwo ezifana nemizi neendlela. Ezizikhukhula zasuba imiphefumlo ebalelwa kumakhulu amane. Izakhiwo zahlala phantsi, indlela neblorho zadilika. Umonakalo ngo-April wonyaka ophelileyo wawuqikelelwa kwi-17 billion rands. Tegwini alone, about 2,000 or more than 2,000 RDP houses were damaged, and more than 4,000 shacks were damaged. So that is a lot, and it reversed the gains we've done to improve the living conditions of the people. Ukanti kukho inkxalabo yokuba abo bangazange bafuduswe bangahlelwa kwakhona leli bhadi. Our concern is that those who are still living in flood-prone areas, are still living there, building there. Some of them are allocated by the municipality next to the river banks and so forth. And we are afraid that when the devastating floods come back again, it will hit on some of the people. Nangona umongameli Cyril Ramaphosa wayibhengeza imeko yase-KZN njengemo yentlekele ngo-April wonyaka ophelileyo, kodwa kunangoku uluntu alukakwazi ukuphila kakuhle ngenxa yamaphulo okulungisa umonakalo angazange agqibeke. Abahlali bamatyotyombe ase-Bremer Hercules phakathi kwe-Mountain View ne-Holy Cross ePitoli bakhalazela imeko abahlala phantsi kwayo Batyhola umasipala ngokungabakhathaleli emva kokutsha kwezindlu ezingomahamba-ehlala babezinikiwe. Abahlali bamatyotyombe ase-Bremer Hercules phakathi kwe-Mountain View ne-Holy Cross ePitoli bakhalazela imeko abahlala phantsi kwayo Batyhola umasipala ngokungabakhathaleli emva kokutsha kwezindlu ezingomahamba-ehlala ababezinikiwe okwethutyana. Sicela uncedo, asinambane, sitsala nzima. Kudala sisokola, sigugile ngoku. Sekuphele iminyaka engaphezu kwama-20 behlala kule ndawo bengenamanzi nambane, yaye bathi akukho nezindlu zangasese. Xa befuna ukuzikhulula kufuneka bakhangele indawo ezisitheleyo. Beza basinika intente kodwa azange baphinde babuye. Sisabalindile nangoku, sicela uncedo. Ngoku babongoza urhulumente ukuba abafudusele kwindawo ekhuselekileyo neza kubaphilisa ubomi obungcono. NdinguZola Sholwana weendaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa iNewsroom Africa ePitoli. Kanti ke abantu bazityandigila kumakhasi ethu ezonxibelelwano ngokubanjwa kukaThabo Bester neqabane lakhe uGqirha Nandipha Makudumana. Bonke nje ababandakanyekayo khona nje unyawo lwemfene kufaneleke baphendule siyazi ba wenzeke njani into aqhawule kweli lizwe lethu awubanjwa kwenye ilizwe. Umntu uqhwesha njani umsasazi egwetyiwe? Ithetha ukuthi lento lo mntu wasebenzisana nomntu ngaphakathi etrongweni. Uqhweshe njani? Apha eSouth Africa sithemba kanjani urhulumente wethu xa kwesenzeka izinto ezinje akukwazeki? Ngoba abantu abaninzi bayaqhwesha. ISouth Africa idinga nje okokuba kuphele icorruption. Xa kunokwenzeka oko sakuphila ngokukhululekileyo. KuFacebook uZolisa Thutyana Thoyana yena uthi ndifuna mna axele ukuba ngunyana kabani lona wabulawa phaya and weza nabani eseleni sakhe. Usandla Bongani Ngwendu yena uthi umbuzo usamile msasazi selebanjwa eTanzania nje ebekhutshwe ngubani apha ekhaya hayi kumadima la emzantsi weBanana. Usicelo Madoli yena uthi ndivuyela lento ede wabanjwa uza kutsho asichazele kuba waphuma kanjani kuqala utsho sengqushwa emaxhegweni.
Uluzuko Getsena uthi ngenye nje iwishi-wishi yalo rhulumente uhleli nje uyintlekisa ifilimu lesikuyo kweli lizwe mntakabawo. Kanti ke ungahlomla kwimixholo yethu ngokuthi usebenzise le nombolo yeWhatsApp engu-071 670 2548. Abahlali belokishi yaseMabule kwiphondo lomntla-ntshona bafuna impendulo ngokuphathelene nokulungiswa kwendlela iD414 yegrabile. Bathi sekuphele iminyaka ngoku belindele ukufakwa kwegrabile kule ndlela kodwa akukho nto iqhubekayo. Azipheli ingxaki zephondo lomntla-ntshona yaye sele inguqhelekile ngoku ukukhalazela ukunikezelwa kweenkonzo kubahlali beliphondo. Abahlali belokishi yaseMabule bathi bafuna impendulo kuphathelene nokwakhiwa kwendlela yegrabile iD414 edala isankxwe rhoqo xa kunethile. Bothata ke tsela ye ya national roadway etonna. Ingxaki indlela iD414 sekuphele iminyaka emininzi ngoku ingalungiswa. Xa kunethile asikwazi kuhamba, imoto ziyaxinga ludaka. Kuba nzima kakhulu xa kufuneka sihambise abantu abagulayo. Bahambise bathi ngo-2019 isebe lemisebenzi yoluntu kweli phondo lachonga inkampani elungisa indlela ukuba ifake igrabile, kodwa de kube namhlanje basaxova udaka xa kunethile. Ukanti ingxelo evela kwisebe lemisebenzi yoluntu idandalazisa ukuba le ndlela idinga imali elinganiselwa kwi-200 million yerandi nelingenayo lona elisebe yaye alikwazi ukuzibethelela ngokuthi liza kuyilungisa. There were multiple letters that were written. So I think the best option that they can do is to have something that's written, something that's valid in accordance to the way in which they do things, in accordance to the Constitution of South Africa. They say, if we are going to have this road constructed, this is the system that we are going to use. Kambe ke kubonakala ngathi abahlali baseza kuthi qolo ukujongana neengxaki ezibangelwa yile ndlela nekucacileyo ke ukuba ukulungiswa kwayo kuseyintsuma-ntsumani. UZoleka Mandela nongumzukulwana kabawo Nelson Mandela uthi nangona bengosaziwayo kodwa babhungcanga ekubeni bahlaselwe zizifo ezinobuzaza. Ukuthethe oku ngethu bephehlelela incwadi ngokuphila kwakhe nomhlaza ethi When Hope Whispers namhlanje Melville eGautini. Umdidiyeli wethu uNtsikinoyiya nomfowethu uNjabulo Cele bebekhona kulo msitho. Isifo somhlaza sinoburhalarhume yaye siphala phambili kwizifo ezinobuzaza kweli. UZoleka Mandela waqala uzazi ukuba unomhlaza webele ngo-2012. Emva kokubetha ubuyelela lo mhlaza ususwe omabini amabele. Kunyaka ophelileyo kwavela ezinye iintlobo-ntlobo zomhlaza. It was actually late August that I was diagnosed with terminal cancer, which is cancer in the bones, in the liver and the lung. And I have just recently gone for a scan that's revealed that I now have cancer in my brain. When I talk about being terminally free, I'm talking about remembering how blessed I am. And most importantly, is actually honoring the fact that I'm able to use public platforms where I'm able to share my story with the purpose of encouraging other women to talk about their stories. Kodwa incwadi ayibhalileyo imenze waziva omelele kwidabi lokulwa esi sifo ngokuxhaswa yivenkile ethengise le ncwadi kunye nomququzeleli we-Hope for Zoleka Foundation. I-relationship yethu ne-Hope for Zoleka Foundation is based kakhulu kule ncwadi. So since thina siyi-bookshops thengisa incwadi, focusing on izincwadi ezithetha nge-story about African people, our focus is African literature. So this is an important book. Sibone kubalulekile into yobana sikwazi ukufumana ingcaciso okanye sicacise ngokwe-experiences zethu uba thina how far have we walked with this journey in terms of what we have observed in accessing that treatment. Abantu abebezimase lo msitho nabathengi bathi banamava ukujongana ngqo neengxaki zempilo ezinobuzaza kwiintsapho zabo. When we read the part at the back, it just spoke to me because our dad also went through a similar situation. Kungoku nje uZoleka uzawuntingela kwelinye ilizwe angafunanga ukulikhanquza ngegama kwangoku njengenxalenye yokuphulula umphefumlo, kodwa ke uzawufumana ithuba elaneleyo lokucingisisa ngenye incwadi aceba ukuyibhala.
kwiindaba zethu kuchannel 163 oziphathelwa Newsroom Africa. Ndinguntsiki Noyiya eRhawutini. Thabile Makhaphela selengxangile nemozulu. Nkosi kakhulu ke qothikazi apho ezindabeni ndiyabulisa kwami zonke apha ekhaya ndikwamkela kaloku kweyam idesika yemozulu igama lam ndikuthabile umamvelase wakwaMakhaphela Batyhola nantsi imozulu. Sivula ngelaphondo lapha empuma koloni ngokujonga imonti neziphaluka ngama-25 ke entshizane zemvula phaya emini ngomso le meko uqhubeka kwakhona phaa kogqibeka ngezantshizane zemvula ngo-17 degrees emva kwedinala. Mhlawumbe ngamajonge phaya eFree State eBloemfontein ngo-25 degrees wentshizane zemvula mfatu yonke nje emva kwemini yangoku le meko kwembukelo yaqhubeka phaa koSasolburg ngo-28 degrees wamathontsi emvula phaya emini yangomso. Nantso kwakhona imbukelo imeko yaphaya eRhawutini eJohannesburg ngama-26 wamafu nje angephi kwasekuseni phaya ngomso le meko iyafana futhi koVereeniging ngo-28 degrees wamathontsi emvula. Masijonga naloku iphondo lilandelayo phaya KwaZulu-Natal eThekwini ngo-26 degrees wazo kaloku ezantshizane zemvula emini yangomso le meko futhi iyafana phaya eMgungundlovu ngama-28 wamathontsi emvula. Jonga imbukelo wami imeko phaya eLimpopo koPhalabhoro neziphaluka ngo-33 degrees wezulu elizolo nje kamandi phaya emini ngomso le meko futhi ifane phaa koPolokwana kusekuhle kakhulu loxakela imathuba ndaka ngokuqhubeka kosuku lwangomso. Kanti yona imeko yenjenje phaya eMpumalanga eMbombela ngo-31 degrees wezulu elihle kakhulu emini yangomso. Kanti imeko futhi kwakhona phaya eSekunda u-28 degrees wamathontsi anazangephi emvula phaya emini. Masijonge mzontsundu phaya eNorthwest eMahikeng ku-28 degrees kwakhona futhi ngamathontsi entshizane zemvula emva kwedinala yangomso. Loo meko iyafana eRustenburg kwakhona kusasibekele mpela kunoxaka ingu-31 degrees emva kwedinala. Sabula mgama sonke phaya eNorthern Cape eKimberley ngo-26 degrees wamathontsi nje entshizane kwakhona phaya ekuseni ngomso. Kanti imeko phaya eUppington ku-25 degrees wezulu elihle kakhulu. Mbukelo wam phaya ekhaya nantsi ke imeko phaya entshona koloni eKapa lodumo ngo-18 degrees wamathontsi nje angephi emvula phaya emva kwemini kanti siqukumbela imozulu ngeGeorge nge-15 kusibekele mpela phaya emva kwemini yangomso. Mna ndikuqhutheni ingozi umamvelase ndikuthanda kangaka xesha lemyoli. Senjalo ungazifumana ezinye indaba ziphakwa zishushu kujelo leendaba eNewsroom Africa channel 405 apha kwi-DSTV. Kanti ngomso oogxa bethu bayabuya nezindaba zethu ngolwimi lwesiZulu. Siyafumaneka kumakhasi ezonxibelelwano kuFacebook Indaba Zethu ku-163 kuTwitter @Indaba Zethu. Kamnandi mawethu.